සාදු, සාදු, සාදු. උතුම් ජය පිරිත් දේශනාව. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Siri diti mati tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimita puññādhikārassa sabbantarāya nivāraṇa samathassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānuvyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīla samādhi paññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassa dhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgika maggānubhāvena aṭṭhasamāpattyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattaya saraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbaroga soka upaddava dukkha domanassupāyāsā vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu satavassajīvena, samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsa pabbata vana bhūmi taṭāka gaṅgā mahāsamudda ārakkhaka devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena Caturāsītisahassa dhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkha roga bhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.